Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti panagsarita da Padre Simon ken Hepe Salvador. Nakuna ti Hepe nga addan ti pamalpalatpatan na. Noon niya talaga ti mapaspasamak iti nagbalitan da Don Leon ken Mr. Wong. Iti sabali a bangir. Nakaalamat iti natibkar nga ebidensya da Mayor Arrogante. May papan iti responsable iti panagpukaw ti tulong nga agpaay kumakadag iti mannalon. Pinaarestar nga rod adagos ni Mayor Arrogante tinasao nga empleyado ti munisipyo. Kabayatan na, nagsarak mat da Monica ken Mr. Wong. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Tsaka mo no apay saan kaya tama magtinulong ta. Tsaka mo no anya makakapo. Saan ta napagsaritaan ni Papa, Mr. Wong? Okay. Sika makamo, Monica. Wan kayam. Atoy. Anya tilinaon data brown envelope, Mr. Wong? Kakudwat, milyon. Ni, nagdakkel na agatad, Mr. Wong? Para iti anya dahi ti agatan. Apa yan nagdakkel? Agpaay dayta kadakiti kasapulan. Kayat ko sika mangiwalas, Monica. Mr. Wong. Agtalakaken ka. Iso nalakalang panangipayimaken ka dakkel katad. Agyaman iti panagtalak mo, Mr. Wong. Hawanan niya man Monica. Nakita kinapudnom tumulong kadakiti kasapulan. Amo kada nasaya at ima kwalta. Kayat ko may pay kadagiti kasapulan. Sigurado nga ado ti agnumar iti dahi ti agatad, Mr. Wong. Sikolado dayta. Isosikan makamo dayta katad ha. Kaya't ni Padre Simon. Iso makamo mangkuyok ken ka kastay no ada papanam. Pogi, anya ti panagkunam. Dumsa agak nga tali ti kotse. Kat sungatek ni Mr. Wong iti sango ni Monica. Amo, ato ti tao iti restaurant ang nagsarakan da. Agbalatakan ka ti amin no aramidam ti kasta. Relax, amo. Nakarkaro asaan ka makapagpanunot iti nasaya at nga aramidam. No pailuyos kay ti marikrik ng ita apong to. Adda ka din nabilin mo amang likitar iti tao. Akinonsabos ko amang gamgam iti kwarta para kadagiti mandalon. Adda na mo. Di mon pagparikutan day jay. Madamag mundulatan nga awanen day jay tao. Sapay lako ba? Taagbanligit ti tao a binilin mo, Pogi. Naimbaglaeng. Amang palagan itiriknak. Kalpasan da ito'y anaamwak. Anakisinarak manan ni Monica kini Mr. Wong. Kumusta ti inarestoyo, Hepe? Nagsao ka din. Lading itek, ngem sanpay, Mayora. Anya? Oh, Hepe, aramidon niyo kumati amin. Talaga kastater aramiden mi, Mayora. Mamati ak ngamin, nga dapay sa bali akakonsabos na. Hepe. Iso nga aramidan tayo ti amin. Tapno agsaon. Ha? Anya ti mapaspasamak. Mabit lang, Mayora. Amwak no anya ti pagkakaribwaswan dagiti padak a pulis. Saanon anatalgad dito'y presinto, Hepe? Pamanaknak tinapasamak iti sigod nga empleyado iti munisipyo. Mayora. Imposible ang nagsabidong tinakabalod as sigod nga empleyado. Paimbestigarak dahi. Kanayon latan nakasta. Puro kayo latan investigar. Ngam awan mo't tinasaya at a resulta ti investigasyon nyo. Mayora. Iti kanito nga awan ti agsungbat iti dayto napasamak iti sigod nga empleyado. Puutom daytoy nga ibagak. Siya kun abis mo ti agaramid iti surat kadag iti opisyal mo. Tapno maikatkan kas hepe ti pulisya
dito'y San Bartolome. Saan amatagtagari ni Sir Leon? Manipod itay simang petdakin ni Bugi. Ay, madanaganak. Amangan ko. Isi! Ha? Dayayan, ay ayaban na kong. Isig! Umayan, sir! Mabit laang! Sana kasigurado iti daytoy boss. Ngam napanunot ko lang. Anya dayta, Maximo. Kasanon, no ti inted mo agatad ka ni Monica. Kahit sana maipaay ka dagiti ibagbaga tulungan niya. Anya kayat mo sawan. Boss, anak ni Don Leon ni Monica. Kasanon, no'y malamot gayam ni Monica iti amana. Ha? Walusan. Aramatan lagayam ni Don Leon ti anak na. Tapno mamaisahan na ka. Maximo. Kas itinakon-nakon, boss. Sana kasigurado. Ang kasanon, no pumaisugayam dahi taan na panunot ko. Anya jay ko nam, Jonah. Awanan jay sigod nga empleyado iti munisipyo a pinarestar ko. Anya? Apay, Jonah. Anya tinapasamak. Natayan. Anya? Kasanuan na pasamak na ita, Jonah? Kasanuan na tayo ako namkat si Mapalod? Nakita mi itay nga aglablabutab ti bibig na. Nasa bidungan. Anya? Anya tikunan ni Hepe Salvador? Kunana nga investigaran da kano day dyan na pasamak. Ngam na uma akon iti kanayon na kasjay ang mapaspasamak. Kanayon da mangisayangkat iti investigasyon. Ngam awan mo ti masulsulbarda. Isa pinang taakon ni Hepe. Anya ti kayat mo asawan, Jonah? Iti kanito asaan da amarisot ti pannakasabidong day at tao. Siya ko na mismo ti ag-request kadag iti opisyal ni Hepe na ikatendan kas Hepe ti pulisya dito'y San Bartolome. Anya? Saan? Di mo aramidan dayta? Leon, Iti kan nitong aramidam ti kasta. Siyak mismo ti makalaban mo! Panagkunat. Nasken nga klunam analo kay itiriknam. Tinaisawang ni Mayora. Simon, Urasin mo siguro. Kas jay matla ti maibagana. Bunga day jay ti pan nakaupay na. Takasanumat ngamin. Si babalo din day jay ataw. Ngem kas jay pa'y tinapasamak. nuadaman kang runaan ang maupay iti kasdian na pasamag. Siyak dayta. Narding. Asino kumati maragsakan iti kasdian na pasamak? Awan, saan ka di? Panagkunat. Husto tinakunam kanyak iti na minsan. Nga niya. Nga dapay lang itta kadag iti kakadwam. Talaga kastamot lang ti atap ko. Kat no asino man ti itta kadag iti kakadwak. Agalwad laangan kanyak. Nakaskas daaw nga agpayso dayta, ma'am. Apay ngay asaan akayat ni Sir Leon ang mapukaw ni Hepe Salvador iti takem na. dayta nga rod ti pakaburbur tsaak ising. Ma'am, Anya na unay ti adda ka ni Hepe. Taapay akas la interesado la unay kan kuana ni Leon. sa anak asigurado iti daytoy nga ibagakan ka, ma'am. Ngem amangan met, no tao met laeng ni Sir Leon ni Hepe. Anya? Atap ko laeng dayta, ma'am. Ngem kas itinakon-akon. Saan ko asigurado dayta nga imbaga? Nakaskas daw dayta na pasamak, Maximo. Boss, Anya makagapo. Apay napapatay sigo de empleyado munisipyo pinaristo mayo lalogante. sana natataw mo't lang ni Don Leon day jay. Anya? Posible akas na, boss.
Ang mga nusan akayat ni Don Leon ang madoktalan ti kinasya sino dahil jay atao. Isuakas jay, pinalikidarnan. Wanag paiso. Boss, Maximo. Ada pa alamit ko ken ka. Isodom nga ka na impag. Saan ang mapunas iti isip ko tinakuna ni Ising? Posible nga ta. Dagiti imbaga na kanya kitay. Posible nga ta. Ti atap na. Diyos ko. Numero lang tagparparang iti cellphone ko. Ang mga no isumanan da ito, iya mangipangpangtakada kami. Sungbatak latan. Hello? Mayor Arugante, ti asawa ni Don Leon ti utek ti panakatay ti sigad nga empleyado ti munisipyo. Anya? Dakas ti asawa! Dakas! Ha? Hello? Hello? Apay sungata ti kasjay nga imbaga da diya caller. Pudno nga ta. Nga adda pa kainaigan ni Leon iti kasjay a napasamak. Itay pa'y akit kitaan na kiyaya. Ngam di ka matlaangan nagsao. Apay. Ay. Naonig ti sinaay mo. Kaya't ko mga ibagakan ka tinagsaritaan mikin ni mamam. Ngam ang mga noadamanan aramidem asaan ang magustuhan ni papam. Anya nga min tinagsaritaan nyo kan ni mama. May papankin ni Hepe Salvador. Apa yaya? Anya ti may papan ka ni Hepe Salvador. Ibagam ko makanyag. Sigurado na palalo manantipan nakaburibor ita ni Mayor Arugante, boss. Nasayat no kasta. Payami suda kasawa aglili. Boss, Libad lilibukan Don Leon ni Kosyok. Iso lilibukak mat ngalod pamilya na. kasanon na madoktalan dati aramidan tayo, boss. Imposible mapasamak na ita. Saan na to maduktala namin? Nang luna, naanad tayo mat. Sa bagay matkit di. Kas nakon. Halamidan tayo amin, Maximo. Saan tayo itulok dahil jay latan Don Leon kanayon matulok. Kinapudno na. Siya kumati at dalawagan na ka. Ngam nakauna kamat ngamin, Monica. Papa, Ita. Anya jay kunam akayat mo amalaw lawagan. ti may papan ka ni Hepe Salvador, Papa. Ha? Apay akas la isakit yun ni Hepe. Anya ti makagapo? Nagkunakan ka nga isakit ko ni Hepe. Agdadatamat ngamin nga awan ti Mar Aramidan na, Papa. Awan pa'y Apolos tinasulbar na krimen na napasamag dito eh. Ngam apay asaan nyo akayat ang mapukaw ni Hepe. Ititakam na. Kinasarita lang kakaditi inam. Papa. Mabalin ka di, Monica. Saan asak ti komprontar makasta? Ngamin, sikat agdadata nga addadyak magustuhan nga ramit na. Anya ti kayat mo asawan, Papa. Saan kanya agin didiam mo, Monica? Ngamin, amok ang nagsarak kayo kini Mr. Wong. Anya ti pagtungpalan ti saritaan dagiti agama a Don Leon ken Monica. Gagayem di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Nagsarak na Monica ken Mr. Wong ket pinaimaan man ti insik ni Monica iti dakkel agatad.
Kinondenar ni Maximo ti inaramid ti amo na, ngem imbaga ti inchik analakalang ang masubbot dati kwarta, apama na matungpalan ti kayat na amapasamak. Iti sabali a bangir, imbaga ni Mayor Arrogante akayat na napaikat ni Hepe Salvador iti takem, ngem nakapungtot ni Don Leon. Iti may sagun daway, nagsarita dagiti agama a Don Leon ken Monica. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti ama. Nagkunagan ka nga isakit ko ni Hepe. Agdadatamat ngamin nga awan ti maararamidan na, papa. Awan pa'y Apolos tinasolbar na akrimen ang napasamak dito ay. Ngam apay asan nyo akayat ang mapukaw ni Hepe, ititakam na. Kinasarita na kakaditinam. Papa, Mabalin ka di Monica. Saan asyak ti komprontaram akasta. Ngamin, si kate agdadata nga adadyak magustuhan nga aramid na. anya ti kayat yo asawan, papa. Saan kan nga aginti di ammo? Ngamin, amok ang nagsarak kayo kini Mr. Wong. Awan ti amok adakas na, iti pa nagsinarak mi ni Mr. Wong, papa. Inalakla ang ti kwarta, nga itulong na, kadag iti marigrigan. Natanggan ti ulom! Kaya't mo ka ti mairaman kadag iti biktima ni Mr. Wong? Anya ti kayat mo asawan, papa. Idi pa'y laeng. Laplapdan kan ang makisinenged kinkwana. Isu ano iraman nakakadagiti nagbalina na biktima na. Makammo ka. Anya biktima ti kayat mo asawan, papa. May sa rapist, ken sadista ni Mr. Wong. Anya. Day tatagpaiso, Monica. Iso nga ilikliklik ka kinkwana. Ngam natangken ti ulong. Iso ano dakas na ramidon lakin ka. Makaamukan itibiyag mo. Anya da reaksyon na iti kasya nga imbagam kinkwana amo. Jakam mo. Ngamin, tinalikod ako na paman anay bagak ti kasjay. Amo. Makamo maten ni Monica no saan amamati itimbagak. Kasanon no pagarapan na pamadagas yu lang ka ni Mr. Wong, tikas dyan yung bagayo. Kasi tinakon-akon, makaamo maten ni Monica. Kaya't mo asawa na mo. Saan mo nabiyangan, no anyaman ti mapasamak kan kuana. Kung nakman no napatagkan ka ni Monica, amo. Talaga, Boge. Kakaiso na nga anak ko ni Monica. Katsakbay ang mapagaramidan ni Mr. Wong iti dakas. Iligsay ko pa'y nga umuna ti ulo dayjay nga inchik. Ma'am Jonah, asino ngay dayjay nga imawag no bilang laeng? Diyak matam mo ising, nga madanaganak. Ma'am, Diyak makaidnag apo itikas jay nga imbaga dayjay nga imawag. Diyak amuno niya tirumbang apanunutak. ma'am, kasanon no agpay sugayam ti imbaga dayjay nga imawag? Diyak amo ising. Amangan no mapukawan ti panagtalag ko kanilyon. No mapanagnagak nga addaam muna iti napasamak. Basta awak, Maximo. Apay, boss. Lombang kumatan tamag ko, may papanapasamak pamilya Lokante. Kalpasan, yawag mo may hula. Boss. Sino ko matimang ipadamag ka na kayo may papanit ti mapaspasamak? Ni Don Leon. Anya? Boss. Kasano ko mga iawag kan ka ni Don Leon dayjay? Natural. Sak papasulan na. Sigurado si Dylan ako ma Don Leon. No imbaga ken kwa na mayola may papanday jay. Mga no sa ngayon baga ni Mayor ti may papanit inyawag ko kan kwa na, boss. Sak patsa day ta. Sigurado ibaga na kini Don Leon amin.
Iso para kurak. Ako layak pa, Maximo. Sa lumbang agapulak. Saan na ka basta mamatilatan ka dagiti imbaga ni Papa? May papan ka ni Mr. Wong. Marikrik na akaguran ni Papa ni Mr. Wong? Kat nalabit aday tati rason. No apay akas jeti imbagbaga na kanyak may papan kan kwa na. Saan ka basta patyan latan timbaga na a rapist? Kan sadista ni Mr. Wong. Tamarik naktigagar ni Mr. Wong at tumulong kadagiti kasapulan. Ngagindag dito San Bartolome. Madlaw ko nga dati saan da apag kinaawatan ka ni Mr. Wong. Ket ar-aramiden arason ni Papadayta. Isu akong pormelatan ti ibagbaga kanyak ni Papa. May papan ka ni Mr. Wong. Mapukpukawan ako ni Tinamnama, Simon. Anya ti kayat mo asawan, Narding. Anya mapukpukawan kan itinamnama nga ibagbagam? Di kamot lang aminin makakalap iti impormasyon. Narding. Sika ka di dayta? Anya ti kayat mo asawan? Kas lang minsan meten asika ni Narding hamamok. Gapo iti kasta nga ibagbagam. Kasla na po ka ti sigot akin narigta ti panagtalat mo iti bagim. Agwari ka, anya ka di ti mapaspasamakan ka. Jak lang amin malapdan ti bagik, Simon. Nang runak at nasirib dagiti kabuso. Amuda ti ar-aramiden da. Nalakalaang para kadakwada apagay ayaman ti hustisya. Itay pailay nga kasta ti Jarmo. Anya ka di ti mapaspasamakan ka. Amom Choda, nagalasman ti kasta nga aramid mo. Pagdamdamagan ka, ngamsong batan lakit din iti sanaay. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, ha? Panagkunak, siyak ti rumbang nga agdamag kan ka, Leon. Anya ti kayat mo asawan. Anya ti pakainaigam, itinagamgam at tulong para kadagiti mannalon. Anya? My God, Jonah! Amom ka din no anya ti sasawam. Di mat si ka mismo, tinangi pa-aristo iti sigod niya empleyado mi munisipyo. Ana pa nagnagnekaan nga adda pa kay naigan na iti dayta abanag. Juan, inaramid kong dayta. Kat nalaos pa'y tipungtot ko. Idinaduktalan ana sa bidungan dayjay at tao. Matlagayam! Apay nga rin kasta ti salsalud-sudom ita kanya. Anya ka di ti mapaspasamakin ka. Adda ka di ammo, maipapan itipan na kasabidong dayjay at tao. Ibagam kanyak ti agpaysol yun. Adda ka di ammom, maipapan iti napasamak, iti sigod nga empleyadok. Mas, matlawa masursurun kayon. Tawanan ti ururay nyo nga awag. Saan nga minarumba nga mangnamnama kayo, boss? Iti kasta, saan kayo amaupay no sana mapasamak tinamnamaan nyo? Tikiti baka, Maximo. Talaga tuso day chay, Don Leon. Boss. Mamati kadamanan saksakana na alamidan. Dinalaki di kaya't madlaw ko. Nga muna amin inalamit tayo. Kanya ti plano yung ita, boss. Mang panunot akwakas. Tapno saan polos makapagtignay, Don Leon. Sikulatwag. Muna kiti amin plano, alamidan na. Diablo ka, Boki. Di mat biling ko kan ka asiguraduem anadalos ti panakaysayang kat ti amin. Kasano nga atapan ni Jonah nga adda pa ka inaigak iti panakatay jay sigod nga impyato na. Anya? Amo, kasla imposible nga gatap ni Mayor.
Saklaroden ti mangibagbaga nga agat atap ni Chona. Damdamagan na kanyak, noan niya ti pakainaiga kiti napasama kiti dayjay at tao. Amo, nadalos ti pan nakisayang ka ti amin. Awan na pulustan niya man nga ebidensya na alada kiti pulis. Ngam kasano nga rood nga amo ni Chona? Ibagaman kanyak, Boge. Ha? Kasano? May kadwa natin magas ka dito'y simbahan, Martin. Kumusta ti panagrondan? Awan lata, Simon. Uray da P1 Mendez. Awan lata mat ti positibo a resulta ti panagronrondada. Talaga kasta, Narding. Tinasayat. Agkapi-kapay. Mabit lang, tayo bagak iti sakristan Saanan, Simon? Di mon singaan ti sakristan mo. Agin inanalakit ti dayjay. Narding. Kan may sa anak mat lang agbayag. Nasken nga ituloy ko ti agronda. Sakbay nga agawidak. Jak itulok nga awan ti maramidak. Iso adi ka nagtaktakpay, Simon. Ta sa anak mat lang nga agbayag. Aging kadita. Kat di nagkasarita, Chona. Aging ga di mo sumbatan ti kayat ko amamuan. Saan ka matakasarita iti limpyo? Talaga ka di apagpungpungtutan lang, Chona? Adakan ka dayta. Agpungtot ka no kayat mo. Ngam di mo mabawing ti atensyon ko. Duktalak no anya ti pudno. Anya ti kayat mo asawan. Agdamdamagakan kay ti limpyo ngam di na kayat asumbatan. Pues, siyak nga rudan a mismo ti mangduktal no anya ti agpaiso. Sa anak nga agsardeng, aging gaadyak maamuan, no anya at talaga tinapasamak. Ken, no asino ti utek, iti kasjay a napasamak. Lading itak mayora. Ngam awan pa'y tinalawag a resulta ti investigasyon. May papan itinapasamak. Kayat ko apanagnakan nyo no pudno nga adda ti responsable itinapasamak, hepe. Mabalin ka di. Aramidan mi ti amin, Mayora. Amuan nyo mat, no asino ti utak ti kasjay a napasamak. Utak ko nayo, Mayora? Wan, hepe. Kayat ko amaamuan no asino ti utak itinapasamak itinakabalod asigod nga empleyado iti munisipyo. Apay ka di akas na ti bagbagayo, Mayora. Anya ti mapaspasamak? Basta aramidan nyo ti amin, hepe. Katnam na maag, apakaamuanak adagos, no bilang taaddan maduktalan nyo. Anya ti mapaspasamak, Yaya Isin? Jak amo, Monica. Apay ngamin ay Nadlaw ko nga adda ti sana nagkinaawatan da mamaken, Papa. Ha? Ay, Adda ka di ti ammom ama kagapo, Yaya? saan arumbang amaamuan ni Monica tinagsaritaan mikin ni Ma'am Jonah? Day tatikid daw na. Yaya Isin, kasari-sarita ka. Ay jak amo balasang ko no anya ti makagapo. Sigurado ka, Yaya? Patyanak ko ma. Talaga nga awan ti amo. Talaga awan, Maximo. Tsak maoray parang sidir kanyak, Don Leon. Apay ngamin na kayat yun, sidiran na kayo, boss. Gapo tanu alamida na kasta. Maliknak paragbalike. Ngam no talaga tsak maulay. Pues, mangisayang ka tayo sa palipay at tang. Pakay pauingan natin son, Don Leon. Anya ti kayat yung aramidin ni boss. Ibagam lang tayo daw luwak dagiti tao tayo. Ipalupa tayo, Don Leon. Saan sinsinan glopo tayo. Iso sikan makamo mang pili kuyog mo. Lautan nyo may sa bodeka, Don Leon. Anya ti banagan ti plano ni Mr. Wong.
Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.